Dear Mr. Longley. Abiin, may ka, anak. Sa dino ti papanam, nakapalas kamay. Basta, ada na pataga pa panagtatang. Alak to'y tulbag, tama nga nakaturog kayon intong sumangpeta. Siguraw. Ada kasin sinarak mo niya. Ha? Amangan mat, no di mi among at dagaya man boyfriend mo. Ni tatang mo. Bayam Edgar daw lakay. Sana balita damoten iti husto nga edad ti anak ta. Ay na, ang angawak lang mat ti anak ta, bakit? Si kakit di mate. Agrobatak nga rodan, nanang, tatang. Di kay madanagan. Dumtang to ti panawan, ayam amok kada kayo ti nobyo. Ala urayan me no kaano day ta nga aldaw, anak ka. Pasensyakan, Mika. Naladawak iti oras na nagtulagan ta. Okay laang, maawatak mo, Trudel. Awan gayam. Oh, sabong ko ng chocolates para kin ka. Happy Mansari. Agyaman na, Trudel. Pasensyakan. Day talang tinabalak nga regalo ken ka. Amo met. Awan mabatbati iti sweldo. Si kakit di mat. Saan mo't a big deal day ta kanya? Saan ka kadipay ang mabisin? Saan pa eh? Nanganak namin sakbay nga imayak. Kasta ka di? Nga mabalin talat-tama timang restaurant. Sigurado ka? When tapno makapag-istorya tamat. Italaang man na makapagsarita ta. Kanayon tamot nagkit kita iti pagtrab-trabahuan ta When ngamsaan kamot nga rod ama asidgan. Uray ti panagsarita ta. Limod pa'y. Sige, mapanta nga rodan iti restaurant. Ta ituloy ta ti agistorya ijay. Ne, apay nga itaka lang, Mika. Sa dino tinagkapwam. Nakariin ka pa'y matgaya, Manong Greg. Wan, itay-pay. Saan mo pa sinumbatan ti salutsud ko? Sa dino tinagkapwam. Kwa, iti ayan ni Farah. Birthday na ngamin ita. Anya? Apay, mamin ano ay ang birthday ti gayem mo, iti makatawan. Iti kayat ko asawan. Birthday ni Ading na, iso nga inimbitadak. Ay na, ading ko, di ka naglibak. Nakidate ka niya. Ha? Di ka naglibak. Taimbagada na ng kantatang kanyak. Samay sa, nakitak ti lalaki anang itulod kan kay tay. Yam amumot akada kami. Saan pa nga itamano? Iyam amok to, inton siguradon. Good morning. Kastamot kan ka, Rodel. Madlaw na puyat ka. Wen alas 11 mot ngamin ng itirabi idinagawid ta. Ay, wen gayam. Pasensya ka no, jak na replyan ti text mo kanya. Amangan ngamin no adati sa bali ang makabasa. Si kakit di mat. Santo ang mapasamak na ita. Ngamin, sa bali asilit ti pagturturugak. Anya? Wana, tapno awan ti pagsilosan. Anya ko maaga pong agselosak ngay. Ala, napan kakit din iti station mo. Amangan no makita na kapay ti gayem mo, ket makadlaw, narigatan. Okay. Ituloy ta ti agsarita iti text, Mika. Naka-order akong iti pangaldawan ta, Mika. Kat kabayatan ti panagururay ta. Adaman kayat ko asalud-sudan kan ka. Anya day ta, Farah? Ibagam man ti pudno kanyak, Mika. Adda ka di relasyon nyo iti security guard iti pagtrab-trabahuan ta. Ni Rodel? Asino kumapay? Anya ka di mo ta klase ti saludsud day ta, Farah? Iti anya ko maaga po ang makirelasyon ak iti day ja security guard ngay. Sigurado ka kadi iti day tangay bagbagam? Wen, awan ti relasyon mi kan ni Rodel. Sa maysa, sana kaskan kwa na ti type ko. Nangag ko ti saritaan nyo itay. Ha? Sigun iti nangag ko, at dalimod a relasyon nyo. Husto ak kadi, Mika. Farah, pangaasim, di mo ko maibagbagay iti uray asino tinaamwam. Amumat nga dan asawa day di Arodel. Anya nga di maaramidak. Agayatak nga rod kan kwa na. Amom friend,
makadadaal ka laang iti pamilya. No saan mo aliklikan na di Rodel. Pangaasim, Farah. Sikreto tayo laang kumati maipapan iti relasyon mi kan ni Rodel. Best friend kami ka. Napatag ka kanya. Ngamjak kanunungan ti kastang aramid mo. Kaano pa anang rugi ti relasyon nyo, ha? Nabayagan, friend. Anya? Nasaya at atao ni Rodel. Nasayaan? Amangan mo't no nasaya at laan kan ka? Taadda ka sa pulan na kan ka. Diyak amo na niya ti aramida, Rodel. Naamuan ti gayam ko ti maipapan kadata. Kat mabutengak. Amangan no. Di ka madanagan, Mika. Kasaritak to tigayem mo. Ngam. Siya kung ti makamukan ko, ana. Ibaga kasaan ko man ang makibiyang iti relasyon ta. Tawan mo ti amuna. Kasano na agipulong iti supervisor tayo. No agipulong, saan na bale? Awan mo't ebidensya na. Sumaysa, adumat ti mabalin a pagtrabahuan dita. Bika, itay pa'y adi ka matagtagari Adala ang naunaga pang panunutak, nanang. Adda ka di parikot mo. Adala ang saan mi anag kinaawatan iti nobyo. Anya ngay day di yung nagkinaawatan. Saanan ang masapol ang maamuan nyo noan niya, nanang. Sana bali? Simple laang mo tayo, jay. Anya ka lakit din Mika. No adda parikot mo, ibagam laang. Amangan no makatulong kami. Saanan, nanang? Diyak kaya't amanayunan pa iti pampanunutan nyo kan ni tatang. No kasta nga road, ni manong mo agreg ti pangibagaam no anya amanday ta parikot mo. Sigurado ang matulungan na ka. Saanan, nanang? Kabaalan may asulbaran no anyaman ti parikot mi. Kasapulan malaan ti panawan, tapno makapagpanunot kami anaimbag. No kasta ti ko na, di sige. Mamati ak, ano anyaman day ta aparikot. Masulbar yun tulat ta. Hello? Rodel? Saan ka matanas sumsumrak? Apay ka din? Sumragak to yung bigat. Kasapulak laang ti panawan. Tapno makapagpanunutak anaimbag. Kaya't ka diyan sa wanday ta. Amakibreak kan kanyak. Jack amo, Rodel. Ay ayatan ka. Ngam kasano no dumteng to ti gundaway amaamuan ti asawam ti maipapan kadata. Kasano aktulaangan. Di matimbagakan ka nga ganan nadak. Amok day ta. Ngam saan mo ta mabalin akastoy akanayon, Rodel. Jack kaya ti kastoy a set up ta. Anyang arot ti kayat mga ramidak. Ay ayatan ka unay. Ngam, Rodel. Mika! Ada ni manong ko. Inton maminsan tantong naagsarita. Nukasta, husto gayam tinaibaga ni Farah kanyak. Pangaasi, manong. Di mo ko maibagbaga kadananang kantatang tinaamuam. Uray no ilimot ko. Sigurado nga adan tumatla ti mangidanon kadakwada. Nang runa, no di mo isardeng day ta akalukwam. Ngam, ay ayatak ni Rodel, manong. Ay na, ading ko. Saan laang ani Rodel tilalaki dito'y lubong. Kita am kumamot ading ko. No agpili ka iti lalaki, diyay kumamot awan sabit na. Kaano pa ang nagrugi ti relasyon nyo iti dadya lalaki? Nabayagan, manong. No kasta, makibreak kan kwa na. Ha? Jack maaramid day ta, manong. Agpanunot ka na imbag, Mika, ading ko. Di mo urayen ang maduktalan ti asawa na ti maipapan kada kayo. Kaya't mo kaniti maibalod, no bilang laang. Mika, anak. Duang aldaw sa matanasaan ka simsimrak iti trabaho. Nagpakadak pa lang iti supervisor ko, tatang. Kasapulak namin ti aginana. Anyang amin ay ati parikot mo. Okay, aklaan, tatang. Di nakpakadanagan. Ay, iti kasta mapaspasamakan ka. Talaga madanagan kami. Saan ka matkatasigo da kasta? Ay, wan nga raw da. Ang mga no nag-break kayon iti ibagbagam anubyom. Iso akasta ka, anak kaw.
Saan ka diyan na ibagam kanya? Nga ada saan nyo ida nagkinaawatan? Puno ka diti imbaga ti inam, anak kaw. Uwan tatang. Husto ni nanang. Ay, di mo pa inyam-am mo kada kamay. Hanggang nag-break kayo gaya man. No kasta, ag-resign kan iti trabaho? Kasta talaga ti planok, nanang. Hingam apay. Sa anak namin ang naragsak iti trabaho. Isong agsapulaklaan iti sabali a pagtrabahwak. Di ka kumaagdardarasudos anak ko. Unaw, katrabahoam nga mintinubyom. Iso akayat mo ti ag-resign. May samot laang day ta makagapo, nanang. Ita, maawat akon. No apay amano nga aldaw adi kasimreg. No kasta ti planom. Ala, sikat ti makaam mo. Saan ka mutan nga ubing anak ko? Agyaman ak nanang. Nasayat mata simragkan, Mika. Imayak, taumay ko laang itad ti resignation letter ko, Rodel. Ha? Apay? Kaya't kun apot doon ti amin itinagbaetan ta. Liklikan tan ti tunggal maysa. Pangasim ko, Mika. Di mo aramidan ti kasta. Amom nga ayatan ka. Ngam addaan kan iti pamilya. Husto damanong Greg, kan ni Farah agayam ko. Awan lugar ko iti biyag mo. No kayat mo, umadayo ta. Saan? Di mo aramidan ti kasta. Aklunan talaangan asaan adata tinaituding para iti tunggal maysa. Mika. Ayatam kan aywanam ket ti pamilyam. Ipamaysam ko man ti atensyon mo kadakwada. Mika. Ibatan na Crudel. Ang mga ano adapay makakita kadata. Liklikan tan ti tunggal maysa. Tabasol da ito nga aramidan ta. Agkapi ka pa'y Mika, anak ko. Agyaman ak nanang. Katumisam ka ba't Inaldaw samat nga agsangsangit ka. Italaan da ito'y nanang. Diyak pa'y ngamin maaklon tinapasama kada kami itinobyo. Di mo pa'y naibaga kanyak ti husto ang makagapo. No ape nag-break kayo. Kas kanayon ko nga ibaga. Saanan ang masapol ang maamuan nyo pa'y nanang. Sana bale? Ininot tumot lang maaklon ko ti amin. Dumtang to ti panawan ang makamove on ak. Ay, kasta talaga anak ko. Saan mat ngamin magic ti kunada nga ag-move on. Wan nga rod nanang. Ay, naimbaglaangan. Tanda kayo kadamanong. Banag apagyamanak launay. Awan ti anyaman na, Mika. Aywan, naibaga ka din ni Manang Martina nga agsapsapol na iti empleyado iti pagtrabtrabahuan na? Saan pa'y mat nanang? Ngala, mapankanto iti ayanda, tagsarita kayo. Naamwak ang nag-resign ka, iso nga imayak. Di mo matimpakpaka mo kanyak. Pasensya ka no saan ka na i-text, Farah. Maawatak. Ngamin, sigurado asyak ti makagapo. Pasensya ka no naibagak kin ni Manong mo ti may papan kada kayo kin ni Rodel. Awan basol mo, Farah. Amok mo tasipod pa'y. Saan ka akong sintidor agayam? Katno kanayon na kaipulong kadananang kantatang idi. Agyaman ak unay Mika, tamaawatan na. Siyak ti rumbang na agyaman kan ka. No saan agapukan ka? Saan ka nakaamiris? Amangan no aging gaita, agtultuloy lata ti relasyon mi kan ni Rodel. Agyaman ak manong. Itian niya. Agyaman ak tasan mo ngayong bagbaga kadananang kantatang tinaamwam may papankanyak. Ammo da nag-break kami itinobyo. Ngam, di daam mo nga adagayam asawa ti ex ko. Una, tapnosan nga isupay apang panunutan da. Amangan kindi no ma-stress dapay. Tinapatag ita, kat inaramid mo ti husto. Pagadalam lang ti kasto napasamakan ka, ading ko. Kat sapay ko ma, tadimon ulitan. Ahon gayam, kumusta nga itinaplayam at trabaho? Naala ka kadimat laang. Saan pa'y manong? Awan pa'y matiawag da. Ano sampay laang adan tulat ta? Sika ngay manong,
kumusta ti pa nag-apply mo iji abroad? Okay mo ti application ko. Urayak langan ti schedule ti flight ko. Kasta ka di manong? Nasayat nga rod Ama nga mabalin naktumot nga ayaban iji nag-applyam. Makita pa'y ading ko. Kat numayat. Oh, di ag-apply kan tumat. Aging ga ita, saan pa'y nga amuda ng kantatang timay papan kini Rodel, Mr. Lonely? Amuda timay papan iti break up me, ngam di da ammo, tipudno a makagapo. No pa'y kasta, ingkarik iti bagik asaanen a maulit tinapasamak. Katita, single aklata, ngam makunak anaragsakak iti biyag ko. Alakastain ket agyamanak, tuy pagayam mo, Mika. Mika, pagayam ko, nasayat met, tanawaswasan ti ayan-ayat yu iti boyfriend mo. Saan anasayat no agtuloy pay, gapu ta si kalaeng ti madaksan. Ket iti sumaruno, kilatisam anaimbag ti agbalin a boyfriend mo. Iti kasta, saan na maulit ti panagbidot mo. Buano papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mika, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kaniti madireksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo, kini pagayam amay iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. 5 atawanan ngagdenden na kami kini misis ko. May salaang ti anak mi, ngagduan ti tawin na. Makunak a responsable ak nga asawa ken ama. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mike. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pare Mike, agawitan. Sumip nga atan. Umunakan pare, masapul nga ag-overtime makita. Uunay kan pare. Kanayon ti panag-overtime mo Kasapulan, pamilyadon da tao. Wen, kanayon matan nga ag-overtime ka. Di ka lamas yan di tabagim. Agawid kakit din tapno aginana ka. Ala, umuna kalatan. Sumaruno akto ka di. Bayaan naklaeng nga ag-overtime. Bumak ng kanto nga rod gapo iti ka-overtime mo. Rimar ni Rhea, manang? Wen, Sir Mike, ada ka no papanan na. Adamot ko nga may nang dagaskan kwa na dito ibalay. Ni baby ngay. Nalpas kon apinakan, iso apinaturog kon, sir. Kanayon sametan arumar ni misis ko, manang. Nadlaw kumot dayta, sir. Imbaglakit din. Tadda kayo ang mga asikaso kini baby. Isumat dayta ti trabaho, sir. Anya ka nga oras nga gawid ni Rhea? No damagag, agkusilap mo't, sir. Iso mabain akon nga agdamag no kasta arumwar. Mangan kan, sir. Nakasaganan ti makan. Agmay sakman na namangan. Awan ganas ko no kastoy. Umay ka manang. Aggidan ta namangan. Apay nga itakalain. Nagapuan. May saka mo't addamag. Apay akasta ti reaksyon mo, Rhea. Kasano? Nagdagulit kayo? Asawa nak. Karbangak amaamuan no sa dino ti papapanam. Kanuan niya ti... Inawis nak di kumarik nga ag-birthday ti anak na. Ayan niya kalakit din aya. Kat di ka gungat Agdamdamag aklaang mat. Aglisi ka man dita sangwanan ti Sarming. Ta ikatagday to yung make-up ko. Day tala rupam ti asikaswam. Kat anya ko mati aramida kat adamat katulong ang masuswelduhan? Ingkamot kitaan ti anak ta. No nakaturugan. No nabasa ti diaper na. Sukatam. Buisit kon. Ay, jak kaya ti maturog dita siled ita. Sao ka sao? Ay, nagado adam damagam.
Manang, sumara ka kung iti trabaho. Nakitab ka di dyan kargak abalon mo di tabag mo, Sir Mike. Awan manang, agyaman na ka. Anya nga iti kayat mo alutwak apang rabyan tayo. Makamu kayo latan manang. Damagam kini Rhea, no anya ti kayat na. Ay, amang ano pumanaw manan inton madamdama, sir. Awagan nak inton pumanaw amanang. Inaldaw sa amat na pumampanaw dito balay. Uwan nga rod, sir. Ti pagdanagak ni baby. Dandan isaan na pa'y amaaw-awir. Amangan no saan ton ngam amo ni baby inton dumakkel. Hello, manang. Sir, ag-make up manan ni Ma'am Rhea. Dinamag ko no, dapapanan na, ngam ko na namot nga awan. Pumanaw manan? Diyak amo sir. Sapay nagado ti aramidek. Aglaba aken agdalusak. Ngam diyak maaramid ata agsangsangit mo't ni baby iti crib na. Di na pa'y mapanaw-awiran mo't, sir. Ay na, naging inayad mo't tan arimor, sir. Inrikop na diri daw. Ala, bayamon manang. Awagak ni Rhea. Sa dino manen ti papanam? Adak di ti kalsada. Apay aya. Rumwar ka manen? Mapan ko ipaikat dahil nasakit ang ngipin ko. Apay aya? Awan mat dinakdakamat mo ang nasakit tingipan mo. Ay, di mo ammo nga ado ti saksakitak. Taday tala agdwa-dwa ti aramidam. Nasken mat nga ibagam kanyak, no adda kasta marikriknam. Tagas sawa ta. Adan pagluganak. Di na ko nawawagan. Bye. Unay matan ti asawak. Kasla di na kamin ipatpatag a pamilyana. Ne. Apa kasta tilangan pare? Kasla da parikot mo ah. Awan pare. Pampanunutak ni bakit ko. Ay, aging ga ka di ita? Agkarapanaw iji balayo? Isumat lagayam nga ipilit na idi amangala kami iti katulong. Tapno maaramid na ti kaykayat na. Adumot ti kwartayo apagbayad yu kuma iti katulong. Awanen ti amuna nga aramidan iti balay pare. Ultimo agaw awir. Dinan maaramid. Di katulong mi ti mga aramid iti amin at trabaho iti balay. Pare, kasaritam ni misis mo. Ado nga min ti barkada na. Barkada? Ay, sos. Kasla single nga raw, no kasta. Pari Mike, Oh, mare, si Kamet. kumusta? Anya nga'y dagitagin at gatang mo? Dagitoy Diaper, kan gatas mo ti baby. Ay, manot anak yun kan ni Mari Rhea. May sapay laeng, mare. Ay, kunak, ano nagsina kayo? Nagsina. Apay ko mga agsina kami. Kwa. Agkit-kita kayo kadi kini Rhea. Nabayagan asim minak iti grupo mi. Kasano? Ay, jak kayat ter aramidan da. Anya ti aramidan da, mare. Di mo ka di mo? Mabalin ka di nga ibagam kanyak dagiti banag adyak mo. Agkita tanto langan inton sumaruno. Tani, agap apura akmat nga grocery. Agur-uray nga minilakay ko ijeruar. Sige mare. Awagan kanto. Huston baby, sumaradang ka ngagsang sangit. Madama akpay ngamin nga agluto, sir. Siya kami ti kayat ni baby. Naruam ngamin kan, manang. Ala, siya kung timang bantay itilutlutuan. Talaam ni baby. Tani, di mo ta nagsardang ngagsangit. Sige nga rod, sir. Alahat no umaikan, baby, wan. Sumardeng ka nga agsangit. Simardang adagos Talaga asikat ti kayat na, manang. Huwan nga rod, sir. Sige, makaamu kayo nga rodan iti ilutlutok. Siya kun ti makaamu ka ni baby. Awan pa'y ramraman, mat dahi ti sidaan. Apay aya napudot ti ulom, Rhea. Adda ka kumangamin dito'y balay. Tas sikat ti nagluto. Taan niya kumati serbi dahi ta katulong at ang tangdanan. Saan kamot nga agsawi iti kasta
Ta saan arumbang nga amin at trabaho dito kat iso timang trabaho. Tanya ko mati kayat ng aramidan. At tugaw laeng, ha? Trabaho na amin dito'y balay. Sika kumamot ti mga awer iti anak ta. Kasla di nak kayat aparwaran, Mike. Kayat nak nga ikulong dito balay? Kat, naipaikat mo tinasakit ang ipin mo. Kita man. Manang! Umay ka man ditoy! Apay ka di, Ma'am Rhea. Diyos ti kayat ko! Sana danom! Sukatam day ta! Ay, uwan, ma'am. Mabait lang. Sobrakan, Rhea. Kayat mo, iawat da amin kan ka. Ado yun ti Diyos, ma'am. Idisom di talamisan! Yaw awat nakit di kanyakon! Ha? Makaparurod kayo amin dito'y balay! Agyaman hak, tayo may ka dito'y ko nakapagsinarakan ta. At da ngamin dagiti banag anas kan amaamwam, pare. Kas kumaitian niya. Dagiti barkada apakikuykuyugan ni Marirea. Dagiti babae anakisina kadagiti asawa da. Ha? Dagiti mahilig iti nightlife. Kanayon arumwar ni Rhea. Saanan ang matatao iji balay? Ay, taaddan sa bali akadidate na. Ha? Anya ti kahit mo asawan? Marik namat kat, no limamiis kan ka ti asawam, pare. No adda sa bali akayat na. Ay, mare. Di mo kunaan, adi mo marik na dayta, pare. Diyak kahit apanunutan day ta abanag. Ngamnasken ama amwak. No asino day ta lalaki. Ay, kanayon da nga agsarak. Amok ti pagsinsinarakan da. Anya? Amok anasakit kan ka. Ang nasken ama amwam. Tapno sumardengan ni Rhea iti kalukwan na. Agyaman ak iti panang ibagam kanyak, mare. Gayam kumat ni Rhea. Ngam saan anasaya at aramidan na kada kayo a pamilyana. Namin anok matan a binagbagaan. Ngam talaga adinak denggan, pare Mike. Nakitak ida iti lalaki na, pare. No kasta, pudno nga dalalaki na. At dangamin gayam may anak ay baga kanyak, iti aramidan ni misis ko. Ay, unay matdaytan nga aramidan nan. Pagdua-dua ak paikit din. No siyak ti ama ti anak mi. Ah, ay sus pare. Di mo kumamat iramraman ti anak yu ah. Diyak mo. Diyak amo no anya ti aramidak ita. Anya ti kayat asawon da ito'y manang. Pumanaw akon, ma'am. Jakon makapagbayag pa'y dito balayo. Anya? Pumanaw kan? Jak maanusan ti tratom kanyak, ma'am. Saan na mabalin a pumanaw ka? Ado di ti mabalin ko apagtrabahuan, ma'am. Saan laang adito'y balayo? Oh, Nasayatan nagawid kan. Pumanaw ka nun ni manang. pudno ka di, manang. Uwan, Sir Mike. Pumanaw akon. Itamot laang. Lapdam a pumanaw, Mike. Asino ti agluto? Aglaba, aglinis dito'y balay. No awan ni manang. Sige, manang. Palubusan ka apo manaw. Itad ko kan ti maudi asweldom. Anya? Ay, unay kamutan, Mike. Sika tinasken nga agtrabaho. Tas sika ti asawak. Sika ti mga awir kini baby. Anya da ito'y? Dus-dusaan na ka di, ha, Mike? Sige, ma'am. Sir, panawan kayo. Sige, manang. Awagan kanto, no itid ko ti sweldom. Kurang pa'y dayto'y adusam no ar-arigan, Rhea. Nadagsan ti basol mo kanyak. Rumbeng kuma, apapanawon ka dito'y balay ko. Nagsakit matan ti panagsasaom, Mike. At dalalakim akasinsinnarak mo. Nakita kayo. Kayat mo kadi, taibagak tinagan ti lalakim. Mike, hindi na kumadusaan. Hindi nagpapanawon. Matayak no awan kayo kan ni baby iti biyag ko. Apay ang naaramid mo kada kami daytoy. Itilaksid ti kinaanos ko kan ka. Maiturid nakpay alukwan. Pakawanan na, nagbiduta. Pakawanan na kuma, Mike.
Maika, Saan ka nga agparintumang iti sangwanak? pagkawanan na ko, ma. Pang-asim. Anya nga pare. Nagbalbaliw ni misis mo, manipod kinumprontam. Wen pare, saan ang arumrumar iti balay mi? Nasayat mat nga rudno kasta. Saan matan nga agaramat iti cellphone? Talaga, apinanaknakan nanti pa nagbalbaliw na. Ngam limami isang triknakan ko na. Uray asino mat no kasta alokunda ka si mumulagat. Madia talaga tiriknam. Kaslasaanan nga agsubli pa iti sigod apan nakilangan ko na, pare. Lakay, umay kan tabangantan. Pinakan ko matan ni baby itay. Nabsugak. Nanganak itay iti restaurant. Nang restaurant ka? Idin to ta imbagak matkan ka nga agluto ak iti paborito amakan? Kaya't kunti agina na. Asino ti mangan ka dagito'y alinutok? Makamukan. Maika, Di ka agsangit. Saan mo abagay ti agdrama? di nakadipay na pakawan. Please, Mike. Pakawanan na kuman. Panagrikna kat jakon may subli pa iti sigod a panagayat ko kinibakat ko, Mr. Lonely. Inayon tapay dita, ti panagduhaduak, no siyak ti talaga nga ama ti anak mi. To'y pagayam mo, Mike. Mike, pagayam ko, saan mo pa'y anaan-anay anapakawan ni misis mo? Tauray ti anak yo kat pagduhaduam. Saan mo kumanga iraman ti inosente nga ubing? Iti basol anaaramidan ti inana. Ket no talaga nga agduadua ka, no sika ti ama ti anak yo, mabalin mo met nga ipa-DNA test. Ket sapel ako ma, tamasulbar ti parikot yo, iti asawam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mike, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kanin surat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Saan ka kumapay amapan iti trabaho? Madi nga mintiriknag. Amangan no kumaro, kat saan ko ang maawir ni baby? Han, amo mati patakaran iti trabaho mi. Sayang mati maaldawak, no saan nakasumrek. Kastoy langan. No kumaro ti marikriknam, mabalin mo mat nga ipaawir pa ilaang ni baby iti karuba tayo. Tangdanan tantulatan. Okay. Kayat ka ngamin ang makadua iti nabaybayag. Apagbit ka lang ang makadua iti balay. Ad-ado ti aldaw akadam iti trabaho. Saan ka kadipay langan na irwa maya? Sigud mo takas to iti sitwasyon ta. Jack manam mo. Ngam kadag iti napalpalabas nga aldaw. Jack ka mo. No apay akanayon akayat ka makitkita. Anya? Amangan no aginaw ka, Han. Saan? Nagbinulan akmat itaabulan. Matlagayam. Sana bale. Padasak ti agawid inton Friday, iti kasta, mabaybayag ang makadwanak. O sige, namnamaak day ta agawid ka inton Biyernes, saan a Saturday. Wen, honey. Rimorgaya man nila kay mo. Talagang apagbiit mo lang ang makadwa nila kay mo iti makalawas. Wen nga rod, imbagpay kan ka, ta-driver ti asawam, kat inaldaw ang makadwam. No siyak, kayat ko ati trabaho nila kay mo. Minero, kanayon a big time. Italaang mat amayat ti diskitarda. Bumawbawi lang kadagiti napalpalabas atawan. Ngam agasam nga itititid na kan ka akwarta. Idinto ta siyak.
Abag isulang itid nila kay ko para iti inaldaw. Ti importante, saan tayo kumangagsaksakit? Sa bagay matkit di Husto tako nam. Anda akonhan, kas iti nakonak, agawid ak iti biyernes. Agyaman akhan, tatinong palmuti ko nam nga agawid ka iti biyernes. Amumot akanayon a maililiwakan ka. Nag-sweet lakid din ti asawak aya. Ket gapo iti dayta. Ato iti paraken ka. Awatem. Nagado a kwarta. Manungay daytoy. 50,000 pesos laeng. Wow! Daytoy yung tikadakkalan anayawat mo kanya ka. Wen, ibang kom ti daduma. Tapno adda mausar tayo, inton awan ton ti diskitar. When talaga akas ta ti aramidat. Inton bigat, ipasyar kayo kini baby. Mapanta iti kayat mo apanganan. No kasta? Bawasan ta nga ro dayti a kwarta Saan? Ibang kom dayta. Nakalasin ti gastusan tayo inton bigat. Ay, wow! Talaga a much money ka itahan. Siyempre, ket da kayo iti anak ko ti swerte. Alaam dayti may sa kilo a baka. Ay sus, awan pagbayad ko dita. Jakmat imbaga abayadam. Ited ko kan ka. Balatom. Tadakkel man ti birok nila kay ko. Kasta ka di? Ay katagyaman naklaunay, Michelle. Imbag ka pa'y talaga. Tadakkel ti sapol nila kay mo. Wan. Adamat maurnong ko no kastoy akanayon. No adala ko mabakante iti trabaho nila kay mo. Kaya't ko kuma nga ijemot ngagtrabaho nila kay ko. Dayta nga ro ti problema. Taawan mat bakante, Harlin. Pasensya ka, tatinuktok ka. Uray amok arabiin. Oh, apay, ada ka di problema? Ada nga rod. Ni baby, nagngato ti kurikur na. Kaya't mi nga itaray di ospital. Naira na nga awan kwartami. Naibayad ko nga minan iti abang mi di kakaisuna kwartami. Kat numabalin, Michelle, pautangan na ko ma. Sige, ikan ka iti 3,000. Ited kon apara ka ni baby. Uray saan mo nga utangan? Ha? Ay, nagsayaat ka gayam. Agyaman akan ka, Michelle. Sige, tayo nakalaan ti kwarta. Tapno maipan nyo adagos iti ospital ni baby. I-text naklatan no ada pagkasapulan nyo. Wan, Michelle, katagyaman ako nay. Anya? Saan ka ama kaawid italawas? Wenhan, pasensyakan. Isamsambot mi nga minti trabaho mi. Nang runa ita, nga da mapaspasungada na bagyo. Saan kami to na makaintra? Iso anas kan nga trabaho kami, oray Sabado. Anyamot tanti kasta. Awan oras yo iti pamilyayo. Gapo iti kasta aklas iti trabaho yo. Pasensya ka din. Ita lang, mat. Anya pa'y ngarod ngay. Awan maaramidak. Inton maminsan, sana mabalinti kasta. Agawid kalatan, uray adda trabaho yo. Ala, winin. Tapno saan kan nga gungat? O sige, bye-bye. Bye. Anyamot tan. Anya ngay ngarod. Awan maaramidak. Michelle, nakaumayak, tata kaya't ko nga ibagakan ka. Anya dayta? Kwa, napanunod ko arumbag ama-amam dayto Iso anas kan nga ibagak. Anya dayta? Saan anagawid nila kay mo, idirapi Saan ka di? Wan. Adda ka nung isamsambot da iti ayan ti trabaho da. Ay, kwa nga min. Nakita nila kay ko ti asawam, iti batog ti may sa a hotel. Naglugan da iti taksi. Anya? Sinurot nila kay ko. Anya? No kaya't maamaamuan ti club anang ituludan ti asawam iti babae, ibagam laeng.
Taisuro ka no nilakay ko. Sige, kaya't ko amamuan. Ibagam iti asawa ma, taisuro na ko ma. Pasensyakan, Michelle. Ngam, Jack mailasin. No asino ka dagita babae ti kadwa di ti asawam. Kasano nga taan na sumok ti asawa ti kastoy a lugar. Amangan no dagiti katrabahuan na atin ang isuro kan kuana. Kasanok amamuan. No asino ti babae ako na makadua ti asawa. Saan ta siguron amamuan? Malaksid, no agsubliman dito iti asawam. Alangan mo't ari na bii nga umayak dito. Kan, amangan no makita na ti asawa. Kas makita tamata. Kaadwan, kat lalaki ti waiter. Awan ka di amom mabalin nga isarak dito eh. Kat iso ti pakaamuam, no may manan dito ti asawam. When akpaiso. Miss! Pay ang takuntak dagiti kakasinsin ko. No asino ti mayat nga umay dito hikat agpaliyo. Wano sumrak pay ket di akas waiter, wano waitress. Oray siya ti manggastos ka dagiti requirements. Basta siguraduam, asaan nga amam mo nila kay mo ti isarak mo. Wen. Sige, mapantangan mo ba? Agawid tan, Nelson. Kat agyamanak iti panang kuyog mo kanya. Hello, Insan? Oo, insan, nakalagip ka man. Damag ko a big time nila kay mo ita. Wen, kat kasapulak ti tulong mo. Anya ang klase titulong insan. Amo, luklukwan nak ti asawak. Kat kayat ko amaamuan, no asino jay babae nga iruruwar na iti dayjay aklab. Kayat mo asurutat ti asawam? Wen kuma, insan. Agaplay ka iti dayjay aklab. Siyak ti makaamo ka dagiti requirements mo. Napintas ka. Kat patsak nga awaten da ka adagos iti dayjay aklab. Ay, sige insan, apag iso, agbirbiro kak magkita iti trabaho. No kasta, umay ka nga rod dito'y balay, taagsarita taan na imbag. Itaman pa akaslawang gaganay gayam kat nagawidak. Kumusta kan? May liwakan kan, han? Maditirik na kita. Kayat ko ti agina na. Ha? Nadamarikrik na? Mapanta iti doktor ah. Saan ang kabaulan nga agasan ti doktor ti marikrik na? Anya ngamin tinasakit kan kaya. Ti pusok. Ada sakit mo iti puso? Diyaka mo. Basta nasakit ti pusok. Di ka mawatan. No di anak maawatan. Maturog kan. Tamaturog ak matan. Naawatak adagos insan. Kamaudyanan na, adan trabaho. Nasaya at mat insan. Binayadak dito a boarding house. 1 month advance kan 1 month deposit. Makaamukan tumutan amang bayad kadagiti sumarsaro no abulan. Tadamot din trabaho. Wan insan, kat agyaman ako na yan. Basta ti ipapaaramid ko kan ka, ha? Numapan ijay ti asawak. Alaam ida iti ladawan. Noan niya dagiti aramidan da. Wan insan, jak malipatan day ta. Etex nak, tamapanak to ijay. Areglado insan. Iso day tan ni Warren. Mailasin ko. Gapu kadagiti adu aladawan nga impakita kanyak ni Michelle. Ha? Adda babaeng imasidag kan pa na. Pasimple ak amangala itiladawan kadakwada. Aday ta. Nagtugaw tan. Ay, kaasimot ti kasinsin ko alukluk pun ti asawa na. Sigurado ang masakitan kadagiti ipakitak to aladawan kan kuana. Hello, Rika. Kumusta? Adda dito
ti asawang insan. Break time ko. Isuan na awagan ka. Adda ka din na alaam aladawan da. Wen, isend ko kan ka apaman amalpas tang agtungtong. Nurumwarda inton madamdama. I-update na kadagos. Areglado insan. Okay, agyaman ak insan. Bye. Nagsakit ti kasto nga aramidan kanyak ni Warren. Tsaka mo, nanya ti rumbang nga aramidak. Nga may sa ti ipasiguradok. Diyak kayat amarakrak ti pamilya. Hello, Nanang? Oo, itaman pa'y anak ka, wag ka anak ka. Kumusta kan? Nasaya at mat. Inawagan kayo. Gaputa, mariribo ka na. Kaya't kayo ang makasarita. Apay, anya ti problema. Nanang, agbababae ti asawa. Napanagnagam ka din nga da babae na. Wananang, may isa a babae iti club. Amo, babayadan day jay. Kasta. Ay, una yun di asawam. Ay, kasauma, anak ko. Maditi kasta nga aramid di asawam. Wananang, adda ebidensyak. Kat kasaok tumot ti asawak. No kasapulam dag bakasyon. Ag bakasyon ka pa ilaang dito'y lugar tayo. Tapno makailiw-liwag ka. Wananang, apaman ang makasaok ti asawak. Agbakasyon kami dito iti anak ko. Apay nga itakalaang nga agawin. Pasensya kan, Han. Busy kami nga miniti trabaho. So nga italaan nga makaawit ang. Talaga? Busy kayo iti trabaho yo. Huwanan. Oh. Apay man na nakasta ka. Ada ka ti problema? Adda, dakkel a problema. Anya man enday taya. Daytoy. Anya ti kayat asawan dagitoy aladawan. Ha? Nangalaam ka dagita aladawan? Asino tinangisend kan ka kadagita? Saanan anapatag? No asino tinangalaak ka dagitoy? Ti saludsud ko ti song batam. Anya ti kayat mo ang mapasamak. Anya ka kadihan. Pakawan anak. Ngam, nagayayamak lang day ta babae. Insungsungdak dagiti kakadwak. Gaputado ti kwartam. Isong agbayad kamatan iti babae. Sorry, Han. Isardang kunter aramidak. Pakawan anak. Jack amunan niya ti sawakan ka. Jack impagarup maaramid mo kanya ti kastoy. Kat, anya ti planom ita? Jack mo. Nagsakit tinakam ko. Ngam Jack kayat asinaan latan ti asawak. Gapulang iti dahi di ababayadan ababae. Napatag kanyak ti pamilya. Maawatan ka. Oray siyak mo't Jack kaya tabas talatan madadaol ti pamilyak. Ikak iti gundaway nang agbalbalyo. Sana bali. Adda ti kasinsin ko iti dahi di aklab. Adda pagdamagak. Numapan pa'y laijay ti asawak. Kaano ka di mapakawan nakan? Kaya't kung agsublin ti sigod alin na nganta. Diya kaya ti kasto Akaslasaan na ka makitkita. Ikan ka iti gundaway mong agbalbalyo, Warren. Ngam no uli tampay. Sorry langan. Apay, kayat mo ka di asumrekak iti kas di aklase ti pagsapulan. Tangay isumot ti kayat mo. Ti babaeng agtrab-trabaho iti club. Ay, detatisan mo nga aramiden. Ibagbagakan ka. Makapatayak.
No, da sa bali a lalaki ang makarelasyon mo. Matlagayam. Apay nga rod, anaaramid mo tinangloko kanyak. Sorry, Han. Saan ko nga ulitan? Ikarikan ka. Saan ako nasumrak iti club? Siguraduam day tawarin. Tano ulit tampay. Awanan tsansam apakawanan ka. Panawan da ka iti anak mo. Aging ita, agtrab-trabaho pa ilaang ti kasinsin ko iti dayjay a club, Mr. Lonely. Ngem saan met kanon ang nagsubsubli ijay ti asawak. Ket sapay la kuma, tapudpud no ang nagbaliwan. To'y pagayam mo, Michelle. Michelle, pagayam ko agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasingpet ka. Gaputan napakawan mo ti asawam, ket inikam iti kundaway na ngagbalbaliw. Ala, sapay la kumangarod, tatalaga nga agbalbaliwan ti asawam, tapno naragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Michelle, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.